Моя бабуля – дитя войны. Автор Рытиков Матвей. Моя бабуля – дитя войны Украине мирной. А боль и страх аж с той поры души живуціє безмірної. Бабуля любить розважать об тим, що бачила в дитинстві. Бабуля учить поважать країну, у якій живемо в одинстві. Учиться хочеться малим, а тут фашисти лютовали. Батьки завжди дітей своїх худшей від ворогу ховали. Копали схроны, берегли, до дальних теток отправляли. Кормили тыя, чим могли, бо у полі діти працювали. Ходили у ягоды, грибы, каб толькі не сустрэцца з катам. Оберегали молодых дзяды, переживали мамы з татом. Дзень перамоги акрыліў дзяўчынку десятигодку. Дзень перамоги адчыніў ёй дзверы ў сямігодку. Бабуля, милая моя, а я, шчаслівы, што змагла ты усё вынесці ў жыцці сваім і нарадзіла майго тату. Жыві, бабулечка, жыві, і буду я табе апорай. Люблю, бабулечка, люблю, аберагу цябе ад гора.